One Sunday morning, Mama Chinyere wake up early, like say na she dey open heaven gate. She baff finish, wear her finest lace, carry her big Bible wey heavy like bag of rice, and waka go church with swag wey fit confuse fashion police. As she reach church, she no gree sit for back. "Me wey be pillar of this church, I go sit for front now," she talk, dey adjust her gele like queen wey just win election. Pastor begin preach fire and brimstone sermon, dey shout, "Bring your tithe to the house of the Lord. If you eat your tithe, thunder go fire your pocket." Mama Chinyere shout, "Preach on, man of God, dem go see pepper." Service finish, dem call people wey wan drop tithe come front. Na so Mama Chinyere waka go altar with confidence, open her handbag, na there wahala start. She dey find her tithe envelope. She check left, check right, open wrapper, scatter her bag, but the envelope don miss. "Jesus," she shout, "who thief my tithe for inside house of God?" Everybody shock. Pastor pause. Choir freeze. Even ushers stop to fan themselves. One small pikin wey dey her back talk, "Aunty, no be that paper wey you take wrap suya last night?" Mama Chinyere ear clear like NEPA bring light. She remember say last night she hide suya from her pikin, use the tithe envelope take wrap am. Na so she don chop the Lord's portion with pepper and onions. She faint for front of altar. Pastor say, "Sister, no worry, just fast for 21 days make you refund God." Since that day, anytime dem dey share suya, Mama Chinyere dey ask, "Abeg, una got wrapper?" After that suya tithe drama wey land Mama Chinyere for ground like bag of cement, she recover small for pastor office. As she sip cold malt, she talk, "Pastor, I swear, na devil use me wrap that suya. I no know say na tithe money I use o." Pastor just shake head. "Na so e dey start. Today suya, tomorrow shawarma, next tomorrow you don chop offering basket join." Everybody laugh small to break the tension. Mama Chinyere wipe sweat from her face. But from that day, she change. She begin dey write "tithe, no touch" on top her envelope with red marker. She even buy one small padlock to lock the part of her bag where she dey keep church money. Fast forward 2 months later, something magical happen. One Sunday, pastor call testimony time. Mama Chinyere waka go front with boldness like lion wey just eat goat. She carry microphone say, "Church people, God don bless me o. After I repent from suya tithe matter, I open my akara and pap business, Heavenly Akara. Today, dem don invite me go supply akara for one hotel in Abuja." Church shout hallelujah. She continue, "Make I no lie, I still dey chop suya o, but now I dey use nylon wey get 'not for tithe' written on am." Everybody burst laugh. Pastor nearly fall from pulpit. As she drop mic, small boy whisper to him mama, "That suya mistake be the best thing wey ever happen to her." From that day, Mama Chinyere become the official akara supplier of Zion Church. And anytime pastor preach about tithe, he dey always say, "If Mama Chinyere fit repent from wrapping suya with God money, your own case no hard."